أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, диналъул яцал, Аллагьас нилъер мажлис къабулаб мажлислъун батайги. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вокьун, гьев кӀодо гьавун, гьев жинда жаниб гьабураб РабигӀул аввалалъул хӀурмат гьабун гьабураб мажлис данделъи бугелъул, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шафагӀат щвезе сабаблъунги батайги. Гьединго хваразул мунагьал чуриялъе, чӀагояб балагьасан цӀуниялъе, гьаб нилъ жинда жанир ругел батӀи-батӀиял питнаби, диналъулъ ратананиги, дуниялалъул ратананиги, гьелги Аллагьас нилъедасан рикӀкӀад гьарезе сабаблъун батайги. Хириял диналъул вацал, заманалда, бакӀалда рекъон бицараб жоялъул асарги цӀикӀкӀун букӀуна, цинги ракӀазулъ къабулабги букӀуна, гӀундузда рагӀизе бокьулебги букӀуна. Дие бокьун буго бицине къаси цо гьаб нилъ жинда жанир ругел заманалъул унти, гьаб халкъалъул мискин-пакъирзабаздехун, загӀипал чагӀаздехун бугеб цо батӀияб бербалагьиялъул. Данде кквезе бокьун буго гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀабигӀатазда, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумруялда. ХӀакъикъаталда нилъ щун руго гьеб заманалде, цо балагьараб, пикру гьабураб заманалъ, чиясул тӀад ретӀараб парталалъухъ балагьун, цинги кодоб ккураб телефоналъухъ балагьун, гъоркь рекӀараб машинаялъухъ балагьун, чиясул рукъалъухъ балагьун къимат кьолеб гьеб заманалде щун руго нилъ жакъа хӀакъикъаталда. ГьечӀин кин абилеб, нилъ хал гьабеха, жакъа нужеда цинги гьедигӀан цӀакъ рагӀулеб батичӀунаниги, нижеда имамзабазда цӀакъ кутакалда рагӀула, нижехъе гӀемер-гӀемер гӀарзал щола. Жакъа нилъер бугеб хӀакъикъат бицун, больницабазда гӀебеда бугеб хӀал хал гьабе нилъер. Цо унтарав чи, Аллагьас цӀунаги, жакъа больницаялде ккезе, хасго ресукъав чи, нахъасан лъай-хъвай гьечӀев чи, боцӀи-гӀарац гьечӀев чи, гьев чи бокьани ваха, бокьани хъва абун толев вуго. Жанив ворчӀанигицин, больницада вегизавунанигицин, кьезе кколеб ришват кьун хадуб руго, гьесде цо бербалагьи букӀунеб гьечӀо. Гьединго нилъер цӀалулел ругел студентал эхерехун, кигӀан цӀализе бажари, лебаллъи бугонаниги, кьезе кколеб жо кьун хадуб руго. Зачётги букӀунеб гьечӀо. Ну, по крайней мере, букӀанаха гьедин. Гьанже цо дагьаб мадаралде бачӀун бугин кколеб буго гьаб. Гьединго цинги хал гьабе, жакъа нилъер хӀукуматалъ буго бихьизабураб унтарал чагӀазе, инвалидазе хӀукуматалъул рахъалъан кумак, субсидия абуниги, щиб цӀар гъолда лъунаниги, гьезие кьезе кколеб жо, хӀакъикъаталда кьезе бихьизабураб жо кьолеб гьечӀо, щолеб гьечӀо, цинги гӀарцал кьун гурого, гьоркьоре цоги чагӀи подключить гьарун гурого. Ай цо бусурбабазда рекъечӀеб, бусурбабазулъ букӀине бегьулареб цо батӀияб бербалагьи буго жакъа мискин-пакъирзабаздехун, загӀипал чагӀаздехун. Гьанже аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго: «لا قدست أمة لا يعطى الضعيف فيها حقه غير متعتع». Мунагьал чуругеги, мунагьаздасан бацӀцӀад гьабугеги гьеб уммат, гьеб общество, гьеб халкъ, жудуца мискинчиясе кьезе кколеб хӀакъ кьоларел, ва мискинчи чӀучӀадизавун, гъосда ургъел ккезабун, гъосда захӀмалъи бихьизабун гурого. Гьанже хал гьабураб мехалъ, нилъ гьеб бакӀалда ругоха жакъа, диналъул вацал. Церехун нилъеда рачаращинал мисалал, мискин-пакъирзаби хӀакъикъаталда жудуе кьезе кколеб хӀакъ, гъозе тӀадаб хӀакъ щолеб гьечӀо щвезе кколел чагӀаздасан, гъозда ургъел бихьизабун гурого ва гӀурусалъ абула, футболить гьарулаха, цин доре тӀамула, цинги анире тӀамула, ахиркъадги ресукълъиялъ, чара къосиялъ кӀанцӀизе бакӀ тӀагӀараб мехалъ, налъ балагьунги гӀарац кьун хадуса гурого, гъол мискин-пакъирзабазул хӀакъ тӀубалареб бакӀалде буго жакъа нилъ рачӀун дагьдаккун. Гьеб жо буго нилъехъго гӀодизе ккараб жо. Щайгурелъул гьеб доба гӀебеде цинги цо бусурбабиги гьечӀеб, капурзабазда гьоркьоб бугеб бакӀалда бугеб жо гуро, гьеб буго нилъер Дагъистаналда, нилъ бусурбаби ругеб бакӀалда бугеб жо. Гьанже Къуръаналда Аллагьас абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى». ХӀакълъунго инсан жив къосуна, жив унго-унгоги къосунила, أن رآه استغنى. Жинда живго бечедавлъун вихьараб заманалъ. Жинда живго жиндир боцӀудалъун гӀей гьабулевлъун вихьараб заманалъ. Гьеб жакъа заманалъул хӀакъикъаталда гьел бечедал хъулухъ кодосел чагӀазул къосилъун бихьулеб буго гьеле гьеб жо, жодода мискин-пакъирзаби берзукь бихьунгутӀи, гьел хӀангутӀи. Гьанже гьаб рехсараб хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا قدست أمة», мунагь чуругегийила гьеб умматалъул. Яги гъолъие шархӀ гьабулеб буго гӀалимзабаз: баракат лъогеги. Цинги гьезул цебетӀей букӀунгеги гьеб къавмалъул, гьеб обществоялъул мискинчиясе кьезе кколеб хӀакъ кьолареб ва мискин-пакъирзабазда захӀмалъи бихьун гурого, гъозда ургъел ккезабун гурого. Гьаб хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дица гьаб гьанив цеве вахъун жамагӀаталде хитӀаб бугонаниги, гьаб камералъ бахъулеб букӀиналъ, гӀам гьабун бугеб хитӀаб буго гьаб, щайгурелъул нилъехъги камун гьечӀо гьединал госучреждениябиги, гьединал бакӀалги, хӀатта кигӀанго нилъ Шамил районалда ругин абун ругонанигиха, мискин-пакъирзабазе кьезе кколеб хӀакъ гъодин захӀмат бихьун кьолел гурони кьоларел. ХӀакъикъаталдаги гьечӀищха бохизе ккараб жо гьеб мискин-пакъирасе, загӀипал чагӀазе кумек гьабиялдасан, цинги гьезие кумек гьабизе щвеялдасан гьебгӀан рохизе ккараб жого щиб бугеб? Гьадинги къисматалъ къварид гьарурав пакъир аскӀов вачӀараб заманалъ, дур квер гӀунтӀараб бакӀалдаса кумекги гьабунани, гьанже гъодинал чагӀазул дугӀаги къабуллъани, гьелдасан кӀудияб рохелго щив чиясе букӀунеб? Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цоги хӀадис буго: «اللهم إني أحرج حق الضعيفين». Дица мунагь хъвалеб бугила гьев чиясе, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀиго загӀипасул хӀакъ жодоца тӀубаларел, ятимасулги, бесдаласулги ва гьединго чӀужугӀаданалъулги. Дица гьел чагӀазе мунагь гӀунтӀизабулеб бугин, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго аварагас абулаан, гӀалайгьиссалату вассалам: «الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله». Мискинзабазе, цинги къороллъуда хутӀарал, рос гьечӀого хутӀаразе кумек гьабизелъун жив хьвадулев чиясул мисал Аллагьасул нухда, цинги гъазаваталда вугев чиясул мисал бугила абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. ХӀадис буго бицараб Бухариясги Муслимицаги. Гьединго гьаб хӀадис бицунес бицунеб буго жинда аварагас тӀадеги абунин ракӀалде кколила: «كالقائم لا يفتر», къаси тӀаде вахъун гӀибадат гьабулев, гӀибадаталъулъ свин гьечӀого, чӀалгӀинчӀого гӀибадат гьабулев чиясулги мисал бугила гьев, мискин-пакъирзабазе, цинги къороллъуда хутӀаразе кумек гьабулев чиясул мисал. Ва гьединго: «وكالصائم الذي لا يفطر», кӀал ккурав чиясулги мисал, кӀалго биххичӀого, кӀалго биччачӀого, гьадин щинаб къоялъ кӀал ккурав чиясул, эсулги кири бугила эсие. Цо нухалъ диналъул вац вачӀана аскӀове, цо дагьаб цевегӀан хъулухъалда вугев чи вуго ав, гьас бицунеб буго дида дур рагӀанила аварагасул суннат кквеялъул цинги вагӀза. Жив вукӀанила духӀаялъул как балев чи щинаб къоялъ, ва гьанже жив хъулухъалда вугелъул, цин азул-дозул къваригӀел тӀубалаго, жинди заман-заманасан борчӀун кколеб бугила, гъоб бачӀого хутӀулеб бугила зухӀаялъул как. Жинда рагӀанила гъоб байбихьараб жо, цинги тезеги рекъараб букӀунарин. Гьанже Аллагьасул букӀунарищила къагӀида жиндир ният хал гьабун барай гӀадин кири хъвалеб? Дица гъосда абуна, диналъул вац, дуе гьелъул нияталда рекъон, дуца гьадин базе букӀараб жо буго, гьеб рес букӀараб анани, заман букӀараб анани, дуе гьелъул кириги букӀуна. Гьелда тӀадги дица гъосе цӀалана гьаб хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ гьеб жо жакъа нилъеда кӀочон тараб жо буго, гьеб кӀочон тараб аварагасул суннат буго, диналъул вацал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъ гӀедегӀарал рукӀуна, цо кибго росаба жамагӀаталда жаниб камун вукӀунароха рес бугев чи, цинги хъулухъалда вугев хӀакимчи. Осул гьоболлъухъ ахӀаниги, кумекалъе ахӀананиги, нилъ киналго гӀедегӀула. Нилъ киналго, нилъеда заман батула гъозухъе кумекалъе инзе, гъозул ахӀаралъе жаваб гьабизе. Цинги батӀаго гьелда дагӀба гуро бугеб. Амма гьебго заманалъ, цинги цо нахъасан гӀагарлъиги гьечӀев, боцӀиги гьечӀев, цо ресукъа гӀадинав чиясул гъодинго хал гьабе, цо мавлидалде ахӀанани, дов рес бугев чиясул бакӀалде ахӀун арал чагӀи бащалъиги гъоре унаро. Цинги доре инчӀого тезе гӀузрабиги ратула. Гьеб жо нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, букӀараб тӀабигӀат гуро гьеб. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца мискин-пакъирзабазул, гъодинал загӀипал чагӀазул къваригӀел тӀубалаан чанги-чанги нухалъ жиндиего гьечӀого тун. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къагӀида букӀана жиндихъе цо чи гьарун вачӀараб заманалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулаан: «Жиндихъ гьабсагӀат дуе кьезе жо гьечӀоха, дуца дида тӀад хъван босе, дие щвараб мехалъ дица добе бецӀила», – абун. Цо нухалъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьаб хӀадис буго жиб бицараб Бухарияс, чӀужугӀадан ячӀанила жинцаго жиндирго квералъ бессараб, квералъ гьабураб, тӀад ретӀунеб жоги босун. Аварагасги гъоб къабул гьабунила. Гьаб хӀадисалда хъван бугоха, мухӀтажан илайгьа, гъолде хӀажатав вукӀунха авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Къабул гьабунила гъос гъоб, гьанже цо къоялъ гъой гӀаданалъ кьураб жоги ретӀун, жив асхӀабзабазда гьоркьове къватӀив вахъараб, асхӀабзабазда гьоркьове вачӀараб заманалъ, цо пуланав сахӀабиясда гъоб цӀакъ берцин бихьана тӀаде ретӀараб жо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб мехалъ гьас абулеб буго: «Я Бичасул Расул, дуца тӀаде ретӀараб гьеб жуббаталъул берцинлъиго щибила, дуца дие щайила гьеб кьолареб?» – абун. АскӀор ругел асхӀабзаби цоцахъ балагьулего риххун лъугьунел руго, цояс тӀаде вахъун абулеб буго: «ГӀайиб чӀвалеб буго асда, дуда кинаб кӀвараб гьеб жо аварагасда абизе, гӀалайгьиссалату вассалам? Авараг жинде хӀажатавги вукӀун, дуца гъодин аварагасда абураб мехалъ, цинги гъос нахъ чӀвалареблъиги лъан, гьедин бугила дуца гъосда абураб», – абун. Гьеб мехалъ ас абулеб буго: «Инни валлагьи ма саалтугьу ли албасагьу». Аллагьас гьагила, дица аварагасда гьеб гьарараб гурила, дицаго тӀад ретӀизе букӀине. «Иннама саалтугьу литакуна кафани». Дица гьеб аварагасда гьарана, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб дун хвараб мехалъ дир мусруде букӀине абун. Гьеб мехалъ Сагьл, хӀадис бицунев Сагьлица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «Факанат кафанагьу», эс абухъе гьеб, гьев хвараб мехалъ эсе мусруде жананила гьеб аварагасдасан тӀасан ретӀун букӀараб, тӀаса босараб гужгата абун. Ай, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъадин жиндирго гьечӀеб хӀалалъги, жиндиего живго гьечӀого вукӀунгицин гъодинал ресукъал мискин-пакъирзабазе цӀакъ кумек гьабулаан. Ва цогиги хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб хӀадисни хӀакъикъаталда кинавгӀаги цо жиндилъ бетӀерлъи кодоб бугев чияс, тӀад вугев хӀаким ватананиги, имам ватананиги, цинги чан жоха вукӀунев, директор абун вукӀуна, главврач вукӀун абун вукӀуна, гьел чагӀаз хӀакъикъаталда киназдаго бихьулеб бакӀалда хъвазе рекъараб хӀадис буго гьаб. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Абгъуни фи дугӀафаикум». Нужеца дир разилъи тӀалаб гьабе. Нужеца нуж дие рокьи тӀалаб гьабе, нужер мискин-пакъирзабазе кумек гьабун. Гьаб букӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лозунг. Гьаб жо букӀана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кьварун лъазабураб жо асхӀабзабазда. Нужее бокьун батани дир разилъи, нужеца нужер мискин-пакъирзаби рази гьаре, гьеб мехалъ рокьула нуж дие абун. Жиго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀакъикъаталдаги гьединав вукӀана гьеб ккараб бакӀалда. Нилъеца цо кӀиго мисал бачина, гьаниб цо мисал бачина. Тарихалда жанив кӀиго чи вуго асхӀабзабазул жив машгьурав Дамим абураб тӀокӀ цӀаралда гъоркь. Гьелъул магӀна ккола вихьизе рокьукъав, сурукъав куц мухъалъул чи, Дамим. Цояв вукӀана Загьир абулев сахӀаби, радияллагьу гӀангьу, цояв вукӀана Жулайбиб, радияллагьу гӀангьу. Гьанже гьав Жулайбибил хӀакъалъулъ хъван буго гьасие сифат гьабун: «Кана дамиман, факъиран, къасиран». Гьев Жулайбиб вукӀанила, жив цӀакъ куцукъаб куц мухъалъул чи вукӀанила гъов, вихьизе вокьуларевха. Гъов вукӀанила мискин чи, гъов вукӀанила гьелда тӀадеги къокъав чи. Гьанже вихьа-вихьанщинаб мехалъ гӀадамаз, бихьиназ жив хӀакъир гьавун, цояз рагӀи рехун, цояз аб абун, доб абун, гӀемерисеб мехалъ гьав Жулайбибил, радияллагьу гӀангьу, чӀейго букӀана руччабазда гьоркьов. Гъозде вуссун вукӀунаанила ав. Гъол гурони асда гурхӀуларел рукӀиналъ. Гьанже цо къоялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб буго: «Я Жулайбиб, лима ла татазавваж?» Ле, Жулайбиб, дуца щайила лъади ячунари абун. Лъади ячизе жинда ракӀалдаго гьечӀев, хьулго гьечӀев жиндие лъади щвела абун, гьав Жулайбибица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «Я Бичасул Расул, дицани ячилаанха лъади ячун, дие лъицаха гьей кьолей?» абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Я Жулайбиб, дица ячина дуе лъади». Гьебмехалъ аварагас абулеб буго: «Изан таджидуни касидан, я Расулаллагь». Гьедин батанани, я Бичасул Расул, дуда дун ватилаха бихьиназда гьоркьоб бищунго спрос гьечӀев, бищунго руччабаз тӀалаб гьабуларев, цӀехоларев чи ватилаха дуда дун абун. Гьанже гьенекке аварагас асул хӀакъалъулъ абураб жо, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Факъала лагьу Расулуллагь: «Гъайру аннака гӀиндаллагьи гъайру касид». Кинигила, Жулайбиб, мун Аллагьасда аскӀов гьединав спрос гьечӀила мун. Мун Аллагьасда аскӀов къиматав вугила абун. Гьанже унев вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цо ансаразул яс гьаризе асие. Ва ясалъул инсухъе щвараб мехалъ инсуда абулеб буго: «Дун вачӀарав вуго нужер яс гьарун». Гьанже кӀалтӀа чӀун аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, жидер яс гьаризе гъов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вачӀарав вихьараб заманалъ, рохелалъул кутакалъ гьас абулеб буго: «Я БетӀергьан Аллагь, гьаб рохелго нижее кисан щвараб, сундухъ щвараб? Гьаб нигӀмат нижее кисан щвараб? Нижер яс гьаризе вачӀун вуго живго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам», абун. Гьебмехалъ гьас абулеб буго: «Дун вачӀарав гьечӀо нужер яс диего гьарун». Гьанже гъов инсул дагьаб цо гьурмал кьертӀунила. Гьикъулеб буго гъос: «Батани лъие гьарунха мун вачӀарав? Абу Бакарийищ, ГӀумарийищ, ГӀусман, ГӀали, лъие гьарунха мун вачӀарав?» абун. Гьас абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Дун вачӀарав вуго нужер яс гьарун Жулайбибие». ТӀубанго гъосул тату хванила гъов инсул. Щайгурелъул Жулайбиб киназдаго гьоркьов машгьурав, лъалев чи вукӀиналъха. Гьебмехалъ гьас абулеб буго, дагьаб заманалъги чӀун, дица гьеб жо данбазе кколаха лъадиялда. Унев вуго лъадиялъухъе. Аварагас жинда абураб киниги асги абулеб буго лъадиялда. Нилъехъ вачӀун вуго авараг нилъер яс гьарун абун. Лъадиялъги рохелалъул кутакалъ гъобго жо абулеб буго, кигӀан кӀудияб рохелха нилъее щун бугеб, живго Бичасул Расул вачӀун нилъер яс гьарун абун. Гьебмехалъ асги абулеб буго, авараг вачӀарав гьечӀо нилъер яс жиндиего гьарун. Лъие гьарунха вачӀун вугев гьев? Гъолъги абулеб нахъеги, ГӀумарийищ, ГӀусманийищ, ГӀалие, лъие гьарунха вачӀун вугев? Ай, гьаб хӀадисалъ бицунеб буго гъозул яс гьаризе чанго чи вачӀун вукӀаравлъи. ВачӀаниги кьун букӀинчӀелъи гъо. Гьанже ас абулеб буго, росасха, авараг вачӀун вуго нилъер яс гьарун Жулайбибие. Ай, эбел ахӀдолей йиго, Жулайбибийищ, Жулайбибийищин абун, тӀадеги гьедулейги йиго гьай, Аллагьасдаги нилъеца яс кьезе гьечӀо Жулайбибил абун. Ай, гъолдаги лъалеб букӀиналъха гъо гъодинав мискинав, факъирав, цинги цӀакъ куц-мукъ сурукъав чи вукӀиналъ. Гьанже гъо нахъа рокъой йикӀарай яс, гъода кинабго азул хабар рагӀулеб буго. ЯчӀун йиго гъо яс къватӀие, гьалъ абулеб буго, нужеца абулеб жо щиб? Нужеца гьабулеб жо щиб? ЦӀалулеб буго Къуръаналъул аят: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم». Муъмин чиясеги муъминай гӀаданалъеги ихтияр букӀунаро Аллагьасги Аллагьасул Расуласги цо хӀукму къотӀараб заманалъ цогидаб тӀаса бищизе. Гьаб Къуръаналъул аятги цӀалун алъ абулеб буго, дун рази йиго Жулайбибие ине. Дида лъала Бичасул Расулас дие квешаб жо киданиги гьабуларелъи абун. ПалхӀасил къокъ абун, гъой яс кьолей йиго Жулайбибие. Гьанже цо заманалдасан гъазаваталде ахӀиги щун, къватӀив вахъун вуго гьав Жулайбибги хутӀаразда гьоркьов. ЛъугӀана гъазаватги, цӀакъ къокъ абун толеб буго гьаб. ТӀадруссун вачӀараб мехалъ асхӀабзабазда гьикъулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нужер камарав чи вугищ гъазаваталдаса абун. Абулеб буго цоцазда, нижер камана, нижер щвечӀоха, Бичасул Расул, абун, нижер шагьидлъун вугин абун. Нахъеги гьикъулеб буго кӀиабизеги, цо заманалдасан кӀиабизеги гьикъулеб буго, нужер камарав чи вугищин абун. Нахъеги абулеб буго, дов цересез жаваб кьечӀез, нижер камарав чи гьавги-гьавги вугоха, Бичасул Расул, абун. Цо заманги ун цӀехолеб буго лъабабизеги, нужер камарав чи вугищин гъазаваталдаса абун. Киналго руцӀцӀухӀун чӀолел руго. Гьебмехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинниги дие камун вугоха Жулайбиб. Ай жиндирго рукъалъул чи гӀадин аварагас абулеб буго, дие камун вугоха Жулайбибила абун. Ана гъо балагьизе, асхӀабзабиги риччана балагьизе рагъул майданалде. Гьав Жулайбиб, радияллагьу гӀангьу, ватана анкьго капурчи жинцаги чӀван, цинги живгоги чӀван. Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир бадуса магӀуги тӀинкӀулаго, гъов кӀияб квералъ кодов восана. ГъодигӀанги къокъав, гьитӀинав чи вукӀана, гъов кӀияб квералъ кодов восана гъов, хадув кӀиябго жиндир квералъ, баракатаб квералъ хабалъги лъуна. Гъоле гъодинаб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀалаб букӀана мискин-пакъирзабаздехун, загӀипал чагӀаздехун. Жакъад гьеб нилъеда гьоркьоб суннат аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дагьа-дагьккун, дагьа-дагьккун тӀагӀулеб буго. ТӀагӀуниялъул бицинароан, жакъад нилъеда гьеб цо ресукъал чагӀи цо хӀакъирго рихьулел руго. Цинги ккараб бакӀалда кумек гьабизе кколареллъун рихьулел руго. Гьеб жо исламалъул нух гуро. Гьеб жо аварагасул нух букӀинчӀо, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Аллагьас тавфикъ кьеги аварагасул суннат кквезе. Гьанже ахиралде щвана гьаб РабигӀул аввал. Гьаниб нилъеда рагӀараб, бицараб имамзабаз, гӀалимзабаз цо-цо жо ккунги гӀагиха. Щинаб суналъ бачӀунебги буго РабигӀул аввал, щинаб суналъ унебги буго РабигӀул аввал, бачӀараб гӀадин инзе течӀого, цо-цо жо тӀаде босун тӀубазабунани, гьеб нилъер цебетӀей букӀина дагьабнигиха, гьелъ нилъер мажлисалги гӀадада ккараллъун рукӀинаро. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.